Añára kissú kissá fúni Hozorot Molla Umor Mujahed rahmatullah alaihir. Aññí jihádore kiyólla ar keéngorí cúru goijjí. Aññí ekkán boiraitta ókkolór baásor mazé súar óilam. Ze baásor mazé boiraitta ókkolé dulhénoré loiyóre góror mazé zargói. Aññí yó añár góror mazé zaibólla bóli é baás yíanor mazé súar óilam. Sámne ekkán cekpóstor mazé baás yíanoré ruká giyé. É cekpóst yían honó córkari cekpóst no accíl, bólke Raciya Afganistánottu zaiyé baade cekpóst iín zaga zaga boá gorai diya giyé dé. Yahá tok ke hár uggúa kobila, hár uggúa kamándare nizor nizor elakar mazé ekkán notun hókumot ar notun dec banai félaiyé. Cekpóst iínor sámnottu zoinna hár ek cizottún ítara bicí bári teks luwa cúru goijjé. Honóttu honótte ítara saádde óile manúicoré dhahañthi gorí loiyé félaitó. Aññí ze boiraitta ókkolór baásor mazé súar accílam, é baás yíanoré rukí féla giyé. Tamám boiraitta ókkolóre dhahañthi gorá giyé. Yahá tok ke é cekpóst yíanor uggúa januar kamándharottún é maiyafua íba, yáni dulhén íbaré fosón ai giyé goi. Ze dulhénoré é baás yíanot gorí loizar. É kamándhar íbaye é dulhénoré señsaiyóre baásottú nise lamai félaiyé. Dulhénoré lamadde thaimor mazé duláye yíanor mukálafoti goijjé dé yíanor mazé duláre guli gorí mari féla giyé. Yahá tok ke yíanor mazé ekkán kiyamot ai giyé goi. Asman fáçiyóre nise lami giyé goi. Iín dekíyóre añár théngottún zomin neeli giyé goi. Ar niyác bondó bondó ói giyé goi. Ei dil fáçi dóinna wakiya yíanor baade aññí góror mazé foóñiccí goi. Añár sogór sámne dúañ ói giyé goi. Añár jan añár gaar mazé bári bári lage. Aññí fura rait seton accílam, aññí báfat accílam dé, añárar e forá iínor ki faida, añárar e elóm iínor ki moksod? Noóito añárar jisimot niyác no táka foribó, noóile e zulum ar nezam no táka foribó. Fójoror mazé añár koribi uggúa bondúttun aññí motorsaikel hoijjí. Hár ekkán modrasa ar mosjidor mazé giyí. Aññí beggúnor sámne e hotá yían tulí dóijji dé, añárar modrasa iínor ki faida, añárar taalim iínor honó faida nái. Zettór mazé añára añárar koumor, añárar maincór honó faida gorí nofarir. Ítararé soledde zulum iínottún basai loi nofarir. Beggúnoré yar tarfoddin añár modrasar mazé dawot di. Táke añára beggún miliyóre e mosala yíanor uore ekkán hékmote amoli, yáni planin toiri gorí fari. Tuñí e hotá zaniyóre taajjub goríba ze tamám tulaba ókkol, ze aimma ókkolore aññí dawot dilam, hídda héilla fójor ówa foijjonto ítara intezar gorí bói tái nofaré. Ítara ratiya añár modrasar mazé joma ói giyé goi. Añára fura rait e wakiya yíanor uore hékmote amoli loibólla muzakarat goijjí. Fójoror mazé arekkán bicí dil báñgi zagói de endilla hóbor añárar sámne aiyíl goi. Ar uggúa waháci kamándhare uggúa córafot wala femilir góroré dhahañthi goijjíl. Ítara é gór yíanot accíl dé duwá juan maiyafuaré yó thani loi giyíl goi. É zaga yíanor mazé maiyafuain ókkolor izzot loiyóre hoyekbar thanathani gorá giyé. Añára foóila bar é kamándhar íbar hélaf karwai goríbolla buliyóre mocuwara goijjí. É kamándhar íbaye zeçé maiyafuain ókkolore loi giyíl, zaga yíanor nam Pacmún Gáñthi hoiyóre hoó zaito. Raciyar hélaf ze murubbi ókkole jihád goijjíl, ítara añáráre kessú hátiyar diyél. Yárfore añára Pacmún Gáñthir ikká za cúru goijjí. Añára siríf 30 zon juan loiyóre guruf íba cámil goijjá accíl. Añárar honíkkar jáni nuksan ón sára é Pacmún Gáñthire añárar kobzar mazé ainní. É maiyafuain duizonoré súrai loi. É waháci kamándhar íbaré súlir mazé lotkaiyóre fáñci diya giyé. Gáñthi yían kobza gorónor fore añárar moksod aró dhoóñr boni giyé goi. Añárar rasta aró bicí dhoóñr rasta uzu firi giyél goi. Óit fare Allataalaye añáráre e ham yíanolla buliyóre foida goijjé. Cómoi zaite nozaite añárar sófor aró lamba ói giyé goi. Añára rasta yíanor mazé háñçat accílam. Añárar jihádor cúru endilla gorí cúru óilde.